Cala ngokuthokoza. Oh, sithokoze se. Sesa. Iyo mesi majimbia majitegulu. Anahodila anahozinga namthalita kubaba mzipana baba. Kwa-Mhlaba bato galate guma pa mazwese. Atilegere kumvunja pere taguma pa mzipana Kwa-Mhlaba bato umpa forga hii. Pembe maningi tochema abantu. Sukuna masikati abantu ngabangene. Kuda abantu bakawanda maningi tibangene. Tokumbira abantu bangene pa mzipana pa bezisamali pa mzipana Kwa-Mhlaba. Atiketi muntu banombongo bafundisi. Matisha manesi. Makontraki. Wani vitolo, wani business, bese ngabaze pa mzipana baba. Beza uzoshando pa mzipana Kwa-Mhlaba. Vilo zao zese vana ngabe shando pa mzipana baba tokumbira vijeke, vishande maningi. Mwana ruma akagala pa Mhlaba unochema sukuna masikati. Kuti bantu bangene aphume abude ngopabelele ebetira muzijo bantu ndio tunaita mali. Abetira muzijo bantu nangu mtombo. Noma watu wakathamba wanga wakhunda mtombo. Uzothaka pano ngokubethera ngawo mzijo abantu mtombo. Reso ndo buya pana pa majite kuno majimbia na majimba bana makoma. Tokumira vishande maningi pa mzipana Kwa-Mhlaba. Ngaba beno kupona pa mzipana papa basetambuchika maningi sukuna masikati. Kale takadivana pa mzipana papa tshanda. Vilo zake zvese tokumira tuzinake manje vishande pa mabodya ndampare. Nangu dolele imapu ateguru. Nangu dringe imapu ambia abazenga. Tokumbira tushishande zvese viri pa mzipana papa Kwa-Mhlaba. Ndopa mmesa na kwazina na mhluwe forga. Mshande maningi majitegunu majimbi yangu. Nwakoma na vanhu kuna. Zvese vanu chema ndivyo na Mhlaba. Ndokumbira tumumetere. No vantu vake vanonga veguma pana papa. Nabo muvaetere zviro zvakanaka. Bahamba babiye zvimeda kana mupu munoda kachiswa. Munopuwa dolo, mupuwa nangu dolo, nangu drink majibia. Usaita mona nangu hugenyi yabise. Hugenyi mwana wabisa hugu yake. Ukuthi muyiwona. Kuti mumshanjire mwana rume oho. Mablangeti ndimo phela anozobiya nyamasa apana ke. Ukuthi phela mntu ushanda. Ukuthi saka mese munyika mnomo. Thaka abantu ke beza pa mzipana kuzorimbijwa ushota pa mzipana.